Dakajing tmu ban kentiu yaki kam yelek kai bat kumju yaka sap kapong ki khon Samla na por Ranikor Constituency ke Southern Border Sports Association SBSA hakasien ke baar kala Pynlong yaka Ranikor Constituency week araja apsan araja punrio ke baar sngi kenti han nong helam Ranikor Civil Subdivision hakabala play perda hakakat santre kukalan kat araja arpunrio dau MLA kathan uba Pius Marwen lingba ka jingakop mare marathon. Hakani ka week ki judging elekai ki kan thop na do ka marathon, ka football, ka volleyball, ka dancing, ka arm wrestling, ka singing bat ka beauty contest. Hakani gasngi kumbashis pa san pongot kilawan banyashim banta ka jinge ko mare marathon kan thop na do ki khana bat ki rangba bat ya ka jing mare lapia haki ar banta kata ka senior bat junior kan thai bat chenrang. Hakajing marathon jangki senior senrang yakanam job la yora do Samla final bond sons imli kat banaki kan thai pat lara daga Samla ban penshais imli hakabe day bat ki junior senrang la yora do hybrid John Farban Maulen J Maulen kat banaki kan thai pat lara di hybrid kan Theodore Thongni 1 2 run Ini kata. Sahabat. Enjoy. Nonglam hatlai. Nong perengkan ba arfulai. Bat wan puan ni. Puan ni. 131. Kaban. Apa? Flash mode. One to buy. Oh. Enggak masan. Come on. Flash. Ada pro bukan meningkong bermentar long meningkong terbelang jing sakti pojam perang nilon ban besar singa semarak sakti berkai Run for hope. Run for hope. Run for hope. No to drugs. No to drugs. Say no. Say no. Say no. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat badak ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya